Eh? Whatever you lay your hands to do, you will prosper in it. Amen. You know, the best of you have not even been seen. Amen. But there are skills and there are talents inside of you that needs to come forth. The world will still hear you. Anybody, whether it's from your family or among your colleagues or anywhere that want to stop your destiny, eh? They cannot stop. My people, no be small prayer, no be small deliverance our beautiful mommy, Pastor Eucharia, pray for Yul Edochie today. My people, una know say I dey always tell una say this man, wetin he need na just prayer. And this woman of God, she know wetin Yul Edochie dey pass through. She know say where Yul Edochie dey so no be the will of God for am to dey this kind life. Because marrying a second wife na man wey e be say e dey under spell. Man wey e be say side chick don already put for inside bottle, na im dey go for second marriage. So my people, the way wey e be say this woman of God take cast out demon comot from Yul Edochie body today, this prayer, I believe say shall be permanent for Yul Edochie life. Because wetin this man dey pass through, he just dey pretend, dey laugh for social media. Na lie o, inside him heart, e no dey settle at all, because no normal human being heart go dey on fire when e be say e go dey happy. Na lie. My people, according to the prayer wey this woman pray for am, if una listen well, una put ear down, una go know say na prayers of wisdom. The woman use na wisdom na im she take pray indirectly. Everybody know say na Judy Austin na im get this fire by thunder. My people, if una go for comment section, una go understand wetin I dey try to talk, because this woman talk something, e come use hand take demonstrate am say the thing e need to come forth, go come out from Yul Edochie body. Because if that demon wey be say Judy Austin put for e body, if e no comot, how those skills wey e be say God plant for e life, how e wan take germinate? How those gifts, those blessings wey e be say God place for e life, how e wan take manifest? My people, this woman of God know say no be ordinary eye, no be Yul Edochie take dey do all these things wey e dey do. So even if na pikin wey dem put for belle, dem know say the kind life wey Yul Edochie dey live now no be the life wey e be say God plant for e life at all, at all. My people, side chick, dem too get power o, and most of them na demons wey e be say dem just send from the pit of hell to come destroy man life. Na im be wetin dey happen now, because Yul Edochie from the beginning, he no accept Judy Austin pregnancy. Nobody know the kind kayamata wey e be say Judy Austin use. Nobody know where she go when e be say at the end of the day, wetin dem reject say no be me get belle, go abort am. E come be say na the woman now, na e come be her favourite. My people, things really dey happen, and I believe say the kind prayer wey this woman of God pray for Yul Edochie this afternoon, this prayer e must manifest in his life for anywhere wey e be say dem put Yul Edochie. My people, una know say nothing wey e be say God no go fit do. Yul Edochie must come out for inside that bottle. My people, if una take una time, take see how the woman take dey pray, e come say, if na from your family, your father's family, your family, or from the colleague wey e be say una dey gather, dey do the, that's una gather dey for the industry. Na im one, you know how she just dey chook mouth put small small, make she no just come go blow the trumpet, make internet wey e dey for Facebook make e no seize. Na the woman use wisdom take pray this prayer. My people, I dey always tell men, if God give you better wife, try make you hold that woman well. If you see say the way wey that woman take dey dress, you no like am, you get the right to take am go market, tell am say na this kind store na I want make you for dey buy your clothes. Na this kind tailor, if na the dressing wey e be say Mercy Aigbe dey use, na im take dey dress, na you like, or maybe other actress, enter their Instagram, dem dey always tag the designer put, enter there, chat with the person, say you fit make this kind dress for my wife, than for you to go sell your soul, your body and your intestine for side chick. Side chick, many of them, dem no get joy. Many dey wey be say boyfriend don frustrate their life. Dem go come say na married men na im go pay. for this thing wey e be say my ex do me. No side chick, no, most of them, they no get joy at all, at all. And most of them, they be demons wey they send from the pit of hell to come destroy married men life, to come destroy happy home. Na only men wey e be say they get that grace, get that fear of woman, na im dey fit overcome side chick. And e no good as a married man, make be say you carry yourself go give all this side chick, because most side chick wey they say e dey for Nigeria, no prophet house wey they no dey go, no babalawo place wey e be say they no dey go. Una think say na ordinary eye for side chick to put lace wig of 400,000 for head, while woman wey e dey man house, for the man to even give am 10,000 naira make she take change her hair, e go be problem. But side chick, they go dey give them 1 million naira, they go dey give them 2 million naira, they go dey give them half a million naira. Common perfume, they go even go the most expensive shop, go buy them perfume wey e be say just two bottle of perfume, they go tell you say na 300,000. Una think say na ordinary hand? So men, if una get sense, make una dey faithful to una wife. Make una run from all this side chick, because most of them, they too dey demonic. They don too draw many men go back for this life. E just be like wetin dey happen to Yul Edochie now. This woman of God don see am say no, no be so e take know this man. E need to go visit this man today to release some prophetic anointing for e head. Na this woman take comot go look for am. My people, this life, some people too dey wicked o. Although the fear of commenters and online in-laws at the beginning of wisdom, Yul Edochie, the production wey dem do yesterday, when e post for e Facebook, e no add Judy Austin name join am. Na only im name na im e write now. So the way wey e be say commenters association, online in-laws take dey drag am with this man, I believe say very soon the contract marriage wey Yul Edochie and Judy Austin dey go soon expire. My people, Yul na our brother, and we love May as well. Make we no forget to dey pray for Yul. May God deliver Yul from this bondage wey e be say e dey. Well, my people, make I suffer dey leave una for now. Many video dey wey we need to talk about, but my people, if we be man, be careful of all these girls, because many of them, they no get joy at all, at all. Peace no dey for their heart. Why? Because many men don use them, they don dump them. Many sugar daddy dey wey e be say they don use them, they don dump them. They go come set trap, say anyone wey e go come my way na, and na sugar daddy na im they dey fit dey deal with. Why? Because those men, they get wife for house. Any threatening, those men, they must, you know, submit. Well, my people, we no go forget to dey pray for our beautiful sister May Edochie. Well, for you wey e be say you dey join me now, help me share this video. If you never subscribe, subscribe to my YouTube channel, and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. To all our fans on our Facebook, may God bless you all. Bye.